Herkese selam. Ne zamandır yapay şömine yapmak istiyordum. Eşimle işe koyulduk. İş yerinden getirdiği köpükleri ikili şekilde bantlayıp sabitledik. Şömine şekline getirdik. Taş görünümlü straforları köpüklere göre ölçüp yüzeylere yapıştırdık. Yapımı kolay ve şık bir görünüm sağladı. Çok beğendik. Duvardaki straforla uyum sağlasın diye boyanacak ve yılbaşı için süslenilecek. İkinci partta bitmiş hali olacak. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.